Vertu velkominn Gauti Geirsson, framkvæmdastjóri Háafells. Takk hérlega. Sko, þú ert árið 2021, þá ert þú ráðinn til að stýra þessu viðamikla verkefni, uppbyggingu á laxeldi, þá 28 ára gamall, ekki satt? Hvernig kom þetta allt til? Já, ég var sem sagt svona eins og margir þegar ég var í háskólanum að reyna að átta mig á hvað ég vildi verða. Kem frá Ísafirði, sjávarútvegsbæ má segja, og á þess að það hefði verið stefnan alveg frá byrjun að þá held ég að maður svona verður fyrir áhrifum á umhverfinu og því sem maður þekkir hafi verið að leysa á sjó og svona þekkti sjávarútveginn, þannig að ég byrjaði í háskóla í Reykjavík og en fann svona að manni langaði á endanum að flytja heim og taka þátt í uppbyggingunni þar, og þannig að ég sótt hjá HG sem sagt, stærsta sjávarútvegsfyrirtæki á Vestfjörðum, fékk þar vinnu og hélt svo til Tromsø í Noregi, þar sem ég tók 5 ára nám í sjávarútvegsfræði, master í sjávarútvegsfræði, og eitt svona leiddi af öðru. Það var kannski ekki ætlunin alveg frá byrjun, en ég er endilega í eldinu, en það þróaðist þannig, það var mikið að gera þar og ég fékk mikinn áhuga á því. Þannig að síðan var mér sýnt þetta mikla traust fyrir 5 ára síðan, og síðan hefur bara verið mikil og spennandi uppbygging í gangi hjá Háafelli. Hvernig að hoppa svona stökk út í djúpulaugina? Reyndi þetta ekki á taugarnar? Jú, ég meina þetta er bara mjög krefjandi en skemmtilegt. Ég meina fiskeldi er mjög svona hefur verið mikið á milli tannan á fólki, og við höfum lagt mikinn metnað upp úr því að standa okkur vel, þannig að það er búið að vera mikið að gera. Við erum búin að vanda okkur mikið, leggja mikið undirbúning í langa tíma, þannig að maður bjóða því að þá búið að fara í viðamikla rannsóknir, búið að fara í gegnum í 10 ár umhverfismöt, Háafelli með reynslu af og móðurfélagi HG með reynslu af rækjuveiðum í djúpinu. Þarna er uppeldisstöð þorsks, og við vorum eins og ég segi búið með 2 umhverfismöt og leggja mikla vinnu í að gera þetta vel, og þannig að þegar við loksins byrjum þá erum við búin að fara í gegnum mjög mikinn undirbúning og ítarlega greiningar og hort til nágrannaþjóða okkar, Noregs og Færeyja, tekið það sem hefur virkað vel þar og byggt á þeim grunni, og þannig að þetta er búið að vera krefjandi en alveg mjög skemmtilegt og svona gefandi. Og sko, hvenær í rauninni ákveður HG að fara út í þetta, og það er að segja hvenær bara hefst þessi vegferð? Það er aldamótin, og þá sem sagt byrja HG í þorskeldi í djúpinu, og á sama tíma var að koma lægð í rækjuveiðar, þannig að það var á fleiri stöðum á landinu sem var farið í að byrja í þorskeldi, og það gekk. Það var bæði verið að veiða smáseiði og ala kynbæta og ala þorsk, og það gekk bara ágætlega nokkur ár, en upp úr hruninu, upp úr 2010-11, þá er svona brattan að sækja í þorskeldinu, og þá ákveður HG að fara í umsóknarferli fyrir lax og regnbogasilung, og það tekur 10 ár, það er frá 2011 til 2021, þannig að það er reynslan úr þorskeldinu, og það var búið að velja sér svæði og búið að taka strömmælingar, öldumælingar, rannsaka botnin. Það var reynsla frá rækjónum veðurfarið og aðstæðurnir í djúpinu, og svo þetta 10 ára ferli sem farið gegnum 2 umhverfismöt sem að svo leiðir af sér laxeldisleyfið, þannig að þarna eru 20 ára undirbúningur sjálfur sér fyrir að skala upp í laxeldið, og á þessum tíma hefur keypt okkur seiðaldistöð í Ísafjarðardjúpi inn á Nauteyri, búið að endurnýja hana og byggja hana upp, þannig að það hafa verið settar gífurlega fjárfestingar, fleiri milljarðar úr HG í Háafell á undanförnum árum til þess að undirbyggja okkar starfsemi. Og þú talar um 10 ára ferli til að fá leyfin, ekki satt? Hvers vegna tekur þetta svona langa tíma?
Sko, það ætti að öllu jafna ekki taka svona langa tíma. Við vorum fyrsta fyrirtæki sem erum í Ísafjarðardjúpi með eldi að þessum skala. Þannig að við rákumst á marga veggi, það voru marga kærur, en ég held svona, við vorum auðvitað áþjólumóðir, en fyrir vikið var farið mjög grundigt í alla þætti og jafnvel tvisvar í gegnum alla efnislegu þætti eldisins. Það voru mikið þróun í gangi, við vorum stöðugt að uppfæra okkar plön. Þannig að öllu jafna ætti þetta ekki taka langar svona tíma, en það voru kærur og aðrir hlutir sem að töfðu. En svo endanum 21 þá komumst við að stað og gátu sett út lax 2022 og erum að fara að setja út núna fjórðu kynslóðin okkar í sjó í vor. En við svona leggjum áherslu á það er mikilvægt að fara í gegnum alla helstu þætti, það er mikilvægt að rannsaka, það er mikilvægt að vera með, og sem að allir gera, að vera með stöðuna algjörlega á botndýralífinu á öllum aðstæðum áður en það er byrjað. Svo erum við að mónitora og taka pröfur á meðan eldir í gangi og svo megum við raun ekki halda áfram nema ástandið sé eins og það var áður en við byrjuðum. Og ef að það þá þurfum við að hvíla eins lengur og hinga til í eldi á Íslandi þá hefur þetta jafnað sig mjög skjótt og flest svæði fengið mjög góða einkunn. Þannig að það er mikilvægt að efnislegu rannsóknirnar fari fram, en ferli getur klárlega verið skilvirkara. Og þú þekkir ágætlega til í Noregi eftir að hafa verið í námið þar. Hvernig svona berðu þetta saman? Einfaldara ferli þar eða sambærilegt? Það er aðeins öðruvísi og kerfið er aðeins öðruvísi byggt upp þar, en það eru þetta ákveðin atriði sem eru lík. Ég held bara að það er áhugavert að tala Noreg því að í umræðinu er margt sett á flot. Það Noregur að fara með allt upp á land eða fara með allt í lokakvíar, eða það eru ýmist sett á flot og vitna í Noreg. Noreg eru þetta bara einu öflugasta eldisstöð í heimi og framleiða 1,5 milljón tonna af eldislax á ári og það kemur nánast eingöngu. Það einhver smá brot sem ekki en úr sjókvíaeldi. Og það sem að normenn hafa verið að gera, þeir hafa verið framalega í að þróa lausnir. Það eru hugmyndir að fara upp á land, það verið að þróa lokukerfi vissulega og alls konar nýja tækni. En þetta yfirleitt í viðbót við núverandi tækni sem auðvitað líka á fleygiferð í þróun og tækni. Þannig að það verið að setja lokaða kvíar þar sem að opnu kvíarna gátu ekki verið út af uppsöfnun eða minni straum. Þannig að þeir eru reyna að nýta firðina ennþá betur. Það ekki þar með sagt að það bara vera stopp eða þessi stöðnun í opnum sjókvíum. Þar eru mikil þróun vissulega. Það alltaf verið að betur bæta búnaðinn, það verið að betur bæta efnin í netunum, það verið að viðhafa betri rútínur því að ef við horfum á þessu slysasleppingar þá eru flesta slysasleppingar af mannavöldum sem þá gæðamál að fara yfir verklag og annað, og svo erum við að reyna að kaupa búnað og útbúa búnað sem að þolir þá mistök í einhver tíma ef að þau gerast, því að auðvitað getur alltaf eitthvað gerst. Við erum þá að reyna að lágmarka áhættuna á því og ég held að það forvitnilegt að fylgjast með Íslandi og Noregi. Við horfum þangað, við horfum til Færeyja, það þróun þar í gangi mikið líka. Þannig að það hröð framþróun og mikil gróska í nýsköpun og það miða allir að því. Það verið að minnka lúsaálag, það verið að minnka líkur á sleppingum. Þannig að það mjög mikilvægt í þessum iðnaði að vera á tánum. Við erum aldrei eins og hjá okkur, það hefur gengið vel síðan við byrjuðum, en við erum ekki búin að vinna slægin. Við þurfum stöðugt að halda áfram til að viðhalda þeim árangri sem við náð. Af því að þú nefndir slysasleppingar og í umræðinum laxeldi þá koma fram þessar áhyggjur erfðablöndun og þess að þar. Ef mér stæði til boða að kaupa laxveiði á innst í Ísafjarðardjúpi, ætti ég að hafa áhyggjur af eldinu sem í djúpinu? Góð spurning. Það vill nú til að ég var svona hálf alin upp í einni áni Ísafjarðará í Ísafjarðardjúpi að veiða þegar ég var lítill. Afi minn var með hann á leigu
og þannig að maður hefur veitt og þekkir þessar ár vel. Ég skil áhyggjur þeirra sem eiga þessar ár þegar það verða sleppingar og það kemur upp fiskur. Hins vegar verðum við að horfa til þess að við erum það er sem sagt vísindi og rannsóknir sem sýna það að sem sagt ágengni upp í þessar ár þarf að vera töluvert há og töluvert mikil yfir lengri tíma til þess að hafa þar merkjanleg áhrif á stofnin. Ágengni það er þegar fiskurinn syndir árnar, Já, og það er ekki í sjálfu sér erfðablöndun því að hann þarf svo að berjast við villtastofnin sem þar er til þess að ná að koma sínu erfðaefni áfram sem að er eftir því sem að er samkeppni en hefur vissulega gerst, en það sem er mikilvægt er að horfa á rannsóknirnar og vísindi sem eru til og þetta er vel rannsakað og þetta er nokkuð óumdeilt að þetta þarf að gerast í töluverðum mæli yfir langan tíma því að náttúruvalið í ánum er mjög sterkt. Það er ekki þar með sagt að okkur finnist í lagi að lax sleppi. Við eigum að gera allt til þess að passa upp á það að halda fisknum hjá okkur, það er okkar hagur og það er orðsporsátt í okkur að missa fisk, það er ekki ákjósanleg staða fyrir okkur og þess vegna erum við á fleygiferð, við erum að fjárfesta í betri búnaði, við erum að fjárfesta í betra verklagi og þannig að númer 1, 2 og 3 er að halda fisknum hjá okkur. Það er þróun í ófrjóum laxi sem við erum að horfa mikið til, hann er ekki tilbúin ennþá en við erum á tánum að þegar sú tækni verður klár þá erum við klár þar. Og svo eru þessar mótvægisaðgerðir sem eru, það er þetta minnka líkur og skaða á ýmsan hátt. En ef við horfum á Ísafjarðardjúp og spurninguna sem varst með ána, þá höfum við meira þess átt í samtali við stangveiðifélögin þar og kynnt þeim hvað aðgerðir við erum að leggja upp úr og gera til þess að minnka líkur á því. Og þannig að við höfum lagt upp úr því að sína á spilin, sína hvað við erum að gera og einmitt á að mæta þessum áhyggjum sem maður hefði fyrir þessa réttinda hafa í ánum. Og þú talar kaupa búnaði til að svona bregðast við þessu og er það ekki rétt hjá mér að þið hafi líka beitt svona framúrstefnulegum aðferðum til að glíma við eða halda þessari laxalús í skefjum sem er svona kannski hitt stóra álitamálið í laxeldinu. Ég held að þetta séu svona 2 stærstu áskorunarnar sem við erum með og þetta helst svo í hendur við sem sagt velferðina. Það er að fiskunum líði vel, hann vaxi vel og það eru hagsmunir sem eru klárlega bundnir við okkar rekstur því að ef við erum með lítil afföll, fiskunum líði vel og hann vexur vel þá gengur okkur vel rekstrarlega. En varðandi lúsina, þá er það einmitt einn partur af því að það er að lúsin pirrar fiskin og hún getur leitt til þess að hann fái sár ef hún fær að vera nógu lengi á honum og þannig að það er allra hagur bæði eldisfisksins og varðandi villtustofnana að það sé lágt lúsaálag og við höfum beitt þessari aðferð, það er 2 ár síðan við tókum einn laser geislatæki frá Noregi þar sem að við erum með hylki í kvíunum með 5 myndavélum hvert hylki sem að eru niðri hjá fisknum í torfunni, taka mynd af fisknum á einhverjum millisekundum greina þessa lýs sem er á fisknum og svo forgangsraða og skjóta lasergeisla á þær og drepa hana. Og þetta gerist mörg tugþúsundu sinnum í hverju hylki á hverjum degi, dag og nótt. Og með þessari tækni höfum við náð að halda lúsa álagi niðri ásamt fleirum í varðandi lúsina eins og í mörgu í eldinu. Það er engin ein töfralausn. Ef hún væri til þá væru allir að gera hana og það væri engin vandamál. Þetta er blanda mörgum aðgerðum og við þurfum að beita þeim saman. Við erum með svokölluð pils sem eru svona dúkar sem við setjum utan netin til þess að varna því að laxalúsa lirfur reki inn í kvinna. Við erum með þessa lasergeisla, við höfum notað hrognkelsi áður sem að hafa verið að éta lúsina af fisknum
og svo höfum við verið í alls konar pröfum með ferskvatn því að fiskilús og laxalús, fiskilús sérstaklega eru viðkvæmar gegn ferskvatni, þannig að saman eru að taka þessar aðgerðir og beita þeim á lúsina og sem hefur skilað því að við hefum ekki þurft að gera hann inn á meðhöndlunar núna í 2 ár á okkar fisk, við bara setjum hann út og leyfum svo þessum aðgerðum að virka. Hvað eru að tala miklar fjárfestingar? Já, við byrjum á seiðeldisstöðinni, það eru þetta grunnurinn að þessu öllu og við leggjum miklu upp úr seiðagæðum og hraustum seiðum, þannig að þau séu með sterkt ónæmiskerfi og sterkt kerfi þegar við farum til sjóinn. Við erum búin að fjárfesta fyrir 3,5 milljarða á nauteyri í seiðeldisstöðin okkar og þar erum við líka að stækka seiðin, þannig að við erum að reyna að auka landeldishlutann af ferlinu og stytta tíman í sjónum sem að hefur líka áhrif á lúsina, það styttir þá tíman sem að hún hefur til þess að fjölga sér á hverju kynslóð og hefur mörg jákvæð önnur áhrif, en þetta eru stóra fjárfestingar. Við erum búin að fjárfesta einmitt fyrir stórar upphæðir líka í sjónum, kvíar, þetta hleypur á milljörðum líka í fóðprömmum, bátum, þekking og mannskap. Við erum búin að byggja upp mjög öflugt teymi af fólki sem að fara að þekkja aðstöðuna mjög vel og við erum að slípa okkur saman. Þannig að frá því að við gátum framleitt ákveð mikið á nauteyri, en svo tekur þetta rosalega tíma, það kannski 1-2 ár í framkvæmdum á nauteyri, síðan eftir að þú tekur inn hrogn þá þurfa þau að vera 1-1,5 ár í stöðinni áður en þau fara svo út í sjó og eru þá 1,5 ár þar, þannig að frá því að við fáum leyfið þangað til við náum fullum afköstum, við erum ekki komið þangað ennþá því að við höfum verið að byggja okkur upp, við höfum verið að en okkur líka það líka að taka þetta skref fyrir skref, sjá reynsluna, sjá hvað er að virka, þannig að þetta hefur verið svona seigfljótandi vöxtur og lærum af reynslunni þá á meðan við skölum okkur upp. Sko, að því maður hefur einmitt séð síðustu misseri svona stórar töluverðan taprekstur í greininni í heildsinni og maður velti fyrir sér, sérðu skýra leið bæði hjá ykkur og í laxeldi bara á Íslandi í átt að arðsemi? Já, við höfum fulla trú á því, en það er mikil vinna og það er mikilvægt að stjórnvöld sem setja reglurnar sýni því skilning hvernig þetta ferli er. Ég held að almenningur hafi kannski á tilfinningunni að hér sé bara búið að vera græð á tá og fingri undanfarin ár og sem ekki raun, því að greinin öll í raun í uppbyggingafasa. Þetta tekur tíma og eins og ég tala bara fyrir mitt fyrirtæki, við erum búin að vera langt undir þeim afköstum sem við erum að leggja upp með, sem þýðir að við erum með miklu fleiri vinnu, við erum með miklu stærri búnað út af því að við erum að hugsa til framtíðar og þá erum við að byggja upp þekkingu, við erum að byggja upp innviði og svo eins og ég lýsti áðan, þá tekur það langan tíma þangað til að vera komin í þau afköst sem að skila okkur svo einhverju arðsemi. Já. En þá er mjög mikilvægt líka að stjórnvöld sýni því skilning hvernig þetta ferli er og að skattarnir sem að við veirum okkur alls ekki við að borga venjulega skatt og gjöld, en það er þetta auðlindagjald sem að er í prinsipinu einhvers konar auðlindarenta sem að heita þá að vera einhver aukar sem að því að nýta sameiginlegar auðlindir þjóðarinnar. Hún hefur ekki verið til staðar og er ekki á meðan að greinin er að byggja sig upp, og ég tek bara lítið dæmi hjá okkur í janúarmánuði síðastliðnum, þá vorum við að slátra og við áttum bara ágætis mánuð þar sem að við gerum upp og fyrir þetta auðlindagjald, all skatta og gjöld og fjármagnskostnað, þá erum við í lítilum pluss. Að öllu eðlilegu þá hefði átt að vera eitthvað hlutfall af þeim hagnaði tekin. En við fáum á okkur fast auðlindagjald sem er svo hátt að það veldur því að mánuðurinn fer í mínus. Já. Og það er eitthvað sem verður að bregðast við, þannig að greinin getur byggt sig upp og við sem erum að fjárfesta mikið í dýrum búnaði til þess að hafa allar aðstæður eins og best fyrir kosið, að þá verða stjórnvöld að spila með okkur í því að sérstaklega uppbyggingatímanum að því sem sýndi skilningur. Þannig að heldurðu
að svona viðmótið og viðhorfið í stjórnsýslunni sé að breytast með það hvernig það kannski var áður? Já, ég held það og ég held að fólk sjái, ég meina þetta hefur verið að skila rúmlega 50 milljörðum í útflutningstekjur núna ári undanfarið og svo potential, það er útlit fyrir að það geti orðið vöxtur sem að styrkir þá stoðir undir efnahagslífi þjóðarinnar og sérstaklega núna þegar það svona hefur verið að kólna almennt í hagkerfinu, þá þetta mjög mikilvægt, en við finnum það og það sem að maður heyrir fólk segja að svo þurfum bara greinin að standa sig og við erum bara sammála því, við þurfum að standa okkur, við þurfum að ávinna okkur traust, við þurfum að sýna bara niðurstöður sem að eru í lagi, við höfum fulla trú á og ég held að við getum verið með beint bak og sýnt á okkar spil í því samhengi. Það mjög hröð framþróun í greininni og það eru stöðuga bætingar, þannig að ég finn alveg það viðmót bæði í stjórnsýslunni og hjá stjórnvöldum að þetta grein sem komin til að vera og við ætlum að byggja hana upp, við ætlum að gera hlutina ennþá betur og þar leiðandi svona styrkjana á alla kanta og það þurfum við að gera og það þurfum við að gera með stjórnvöldum. Í þessu samhengi skiptir eignarhaldið máli, af því að nú þið, eftir því sem kemst næst, eina eldisfyrirtæki eða laxeldisfyrirtæki sem alfarið í íslenskri eigu. Það skiptir það máli? Já, ég meina við erum bara stolt af okkar eignarhaldi, það er eitt annað fyrirtæki sem Hábrún IS sem regnbogasilungseldi líka, en svo það við sem erum í laxi og erum í 100% eigu HG og við erum bara stolt af okkar sögu. HG byggir á 85 ára sögu við Ísafjarðardjúp, þar sem að útgerðarmenn tóku sér saman og fóru að sækja og vinna hvítfisk árið 1941. Þannig að við erum með sögu og eignarhald sem eru bara heimamenn sem að vilja nýta okkar auðlindir á skynsaman hátt. Við eigum mikið undir að það sé vel gengið við erum með HG með stóran hluta af rækju heimildum í Ísafjarðardjúpi, þarna eru uppeldisstöðvar fyrir þorsk. Við viljum ganga vel og það uppleggið okkar og varandi eignarhaldið að þá höfum við líka séð að í hinn fyrirtækin hafa komið inn íslenskir aðilar á undanförnum árum, meðal annars lífeyrissjóðir, útgerðarfélög og fleiri. Þannig að við erum að sjá að þetta ekki einhver einsleit mynd að þetta séu eingöngu einhverjir erlendi peningar, þeir eru það vissulega þarna líka, en það nú í viðskiptalífinu almennt á Íslandi líka. Já. En við hjá HFL og HG erum stolt af okkur sögu og viljum byggja bara skynsamlega upp í djúpinu. Hvernig sérðu þetta fyrir þér eftir 10 ár eða svo? Hvar verðum við þá? Ég bara ætla að trúa því að við verðum bara á mjög góðum stað. Við erum að eins og ég segja, við erum að fikra okkur áfram, við erum að byggja hægt og rólega upp og það ekki bara, það fjölbreytni, það að vera meiri fjölbreytni í atvinnulífinu, þannig að það er á öllum sviðum og ég held að það sé mjög gott og hollt fyrir samfélagi. Það séu, við erum með þennan hefðbundna sjávarútveg áfram, við erum að byggja upp eldið, við erum með túrisma sem hefur verið að vaxa mjög og þarf alls ekki að vera mótstríðandi við eldið. Á vesturinn til dæmis höfum við til dæmis ákveðið að Jökulfjörður og Hornstrandir séu án eldis, þar að blómstra ferðamennska, en í Ísafjarðardjúpi sem svona við höfum kallað gullkistun okkar, þar blómstra líka, það eru kajakferðir, það eru hvalaskoðun, það eru ferðir í vegur og fleiri staði og ferðamenn eru áhugasamir hvernig við drögum fram lífið og veturna og þeir spyrja út í hvað í kvíunum og þeir eru áhugasamir að heyra vottanirnar okkar þannig að þetta þarf alls ekki að vera eitthvað val, við getum látið þetta allt fara saman og ég bara mjög bjartsýnn fyrir og það gaman að vera uppi á þessum tímum að við séum að byggja upp Vestfirði á ný. Ég held að það séu ágætis lokaorð. Þakka þér kærlega fyrir komuna, Gauti Geirsson. Takk fyrir mig.